Aap. Ungasinngitsunnguakkut unammisussat piareeriarpata. Unammisussat tulliit. SAK hold 1. Aammalu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut. Unammissapput. Nagdlunguarmiut aallarteqqaartussaasimapput. Peter Rosbach, maannakkut piareersimavoq. Aallartitsinissaminut. Dommeri siggariarpata aarimmi siggarput. Tassalu unammineq aallartilluni Peter Rosbach, kingulleq Anders Kortsenimut, kisiannili Peter Rosbach Karl Christian Kleistimit pisinneqarmat frispark Nagdlunguamut. Anders Kortsen. Karl Rosbach periarfissarsioraluarput, kisiannili Juul Hansen tuneriakkani iluatsinngitsoraluarlugu, kisiannili SAK-kormiut anisimmassuk maannakkut N-48-miut. Karl Rosbach, Juul Hansenimut. Juul Hansen periarfissarsiorpoq, Pavia Lyberth. Karl Rosbach. Juul Hansen, Pavia Lyberth. Tuneriagaa Samuel Brandtimit asserneqarluni arsaq tiguneqarpoq SAK-kormiunit, Malik Berthelsen. Karl Christian Kleist. Samuel Brandt. Uli Lange. Iserteriarpaa, kisiannili målit uniuinnarlugit. Nagdlunguarmiut måliminngaanniit arsaq aallartippaat, Karl Rosbachip iluatsinngitsuugaa maannakkut. Ole Rasmussen, Uli Langep iserteriarlunga målmandip annaappaa. Aammalumi hjørnernerminni Karl Christian Kleistip isimmitaa animmat. Nagdlunguarmiut maannakkut naleriussipput måliminngaanniit. Pavia Lyberth. Iluatsinngitsoorpaa, SAK-kormiut tiguaat sinaaninngaanniit. Malik Berthelsen. Uli Lange. Karl Christian Kleist. Uli Lange. SAK-kormiut periarfissarsiorput, Samuel Brandt. Karl Christian Kleistimut periarfissarsiorpoq. Aammalu Karl Rosbach. Karl Christian Kleist tunuaninngaanniit tigummimmagu SAK-kormiunut frispark. Tassa ukua unammisut siuliini marloriarlutik unammereernikuupput, SAK-kormiut suli ajorsartinneqanngillat. Kisianni Nagdlunguarmiut ataasiaq naligiinnarnikuullutik kingullermi unammigamik. Siulleq ajugaaffigaluni. Kisianni maannakkut takoriartigit qanoq inissikkumaarnersut målimikkut. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiulerput, sinaaninngaanniit isimmitsissaaq Anders Kortsen. Juul Hansenimut tunniuteriakkani Juul Hansenip isimmitsissaluarpaa målip tungaanut, kisiannili målit qulaatiinnarlugit. Maannakkormiut SAK-kormiut saassussinermini iluatsinngimmata. Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit saassussipput. Peter Rosbach isertitseriaraluarpoq målmandip eqquinnarlugu anisimmagu. Maannakkut Nagdlunguarmiut Pavia Lyberthertaat aamma iliminik tunisaqanngitsoorluni anisiinnarmagu. SAK-miut sinaaninngaanniit qanormaa Samuel Brandt. Uli Lange. Uli Lange periarfissarsiorpoq. Ai. Qulaatigerianngikkaluarlugu Karl Rosbach assersormani. Peter Rosbach qulaatigut aamma ingasanaartoorlugu. Arsaq anivoq. SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut. Malik Berthelsen, Uli Lange. Karl Christian Kleist. Uli Lange. Aap, maannakkut qanigisoqarnialerpasipput SAK-miut, Samuel Brandt, maannakkut tunineqarpoq. Normigooq. Aap, ai. Samuel Brandt saassussineqartoq. Assingaarmat. Ai, Karl Christian Kleist. Isertitseriaraluarpoq. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu målmandip annaappaa. Arsaq animmat SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut Uli Lange. Isimmitseriaraluarpoq kisianni N-48-miut anisimmassuk SAK-miut hjørnertussanngorput. Ai, Karl Christian Kleistip iserteriaraluarpaa målmandilli annaallugu. Karl Rosbach. Tungukanneq Peter Rosbachimut. Karl Rosbach. Juul Hansen. Malik Berthelsenimit imaattorneqarpoq. Maliup iserteriaraluarpaa iluatsinnagu. Måli saneqqutiinnarlugit. Pavia Lyberth tunineqarpoq, maannakkut periarfissarsiorluni. Karl Rosbach, Juul Hansen iserteriaraluarpoq. S-68-ermiulli. N-48-miut suli arsaq tigumivaat. Peter Rosbach. Karl Rosbachimut. Karl Rosbach, Peter Rosbachimut iserteqqillugu. Karl Rosbachip. Imaluunniit Peter Rosbachip. Pavia Lyberth tunineqaraluarlugu SAK-miut arsaq tiguinnarpaat. Aammalumi ala Malik Berthelsen isertitseriaraluarpoq målmandilli annaallugu. Arsaq anisikkaa SAK-miut. Hjørnertussanngorput SAK-miut marlunnik paarlaapput. Isertinneqarpoq Hans Alaufesen aamma Karl Jørgen Enoksen anisinneqarlutillu. Malik Berthelsenikkut Karl Christian Kleistilu. Karl Jørgen Enoksen, Uli Lange. SAK-miut periarfissarsiorput. Niels Poulsen aamma isertinneqarsimavoq. Niels Olsen. Ai, ala, Uli Lange isertinniarippoq. Aamma Nagdlunguarmiuni Peter Frederik Olsen Taki isertinneqarsimavoq. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Tunumulaq Peter Frederik Olsenimut. Juul Hansen, Peter Rosbach, imaluunniit Taki, Karl Rosbach. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Anders Kortsen iserpoq, maannakkut Karl Rosbach tunniuppaa. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Juul Hansen, Peter Frederik Olsen. Tunniinnarsiortuarlugu. Malik Heinrich maannakkut SAK-mi isertinneqarpoq. Niels Olsen, Hans Alaufesen. Niels Olsen. Hans Alaufesen. Karl Jørgen Enoksen, Hans Alaufesen. Ai. Hans Alaufesenip iluatsinngitsoorlugu anisorlu. Nagdlunguarmiut målspark. Karl Rosbach. Peter Frederik Olsen. Anders Kortsen. Periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsenimut. Peter Frederik siumut. Nuuta iluatsinngitsoortoq. Maannakkut SAK-ormiut arsaq tiguaat. Hans Adolfsen periarfissarsiorpoq Anders Kortsenimilli arsaarneqarluni. Peter Rosbach iseqqissimavoq. Anders Kortsen Peter Rosbachimut tunniullugu. Naajavippa. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Kisianni SAK-ormiut anisimmassuk. Nallunnguamut sinaaninngaanniit. Peter Frederik Olsen periarfissarsiorpoq maannakkut. Peter Rosbach, Anders Kortsen. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Aammalu isertitseriaraluarpaa målillu qulaatiinnarlugit. SAK-ormiut. Samuel Brandt. Hans Adolfsen. Samuel Brandt. Samuel Hans Adolfsenimut Karl Jørgen Enoksen. Samuel Karl Jørgen Enoksen. Hans Adolfsen tunniussaqaraluarpoq iluatsinnaguli. Peter Frederik Olsen sinaaninngaanniit ilummut Juul Hansenimut. Juul Hansen siumut qulaatigut simmakkaluarpaa kisianni tuniseqanngitsoorluni. Sakkortunaartoorlugu. SAK-ormiut målspark. Maannakkut Samuel Brandt. Minutsit tallimat qaangiuppata unammineq immikkoortuatsiviit naammassissaaq. Suli isertitsisoqanngilaq. Ole Brandt Elias. Ole Lange, maannakkut periarfissarsiorpoq. Samuel Brandt tunigaluarpaami Samuel. Silamut avammut anisiinnarlugu. SAK-ormiut suli. Op, ala. Arsaanimmat maannakkut Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit ilumoortissapput kisiannili arsaq immaqa sinaaniit nutsoorsimammat SAK-ormiunut. Samuel Brandt periarfissarsiorpoq. Malik Heinrich. Qulaatigut siumut Joel Hansen. Ai, Hans Adolfsen isertitseriaraluarpoq kisiannili. Målmandi unnariarlugu utersaappoq aamma isertitseriaraluarpaa. Nagdlunguarmiut illersuisuineq asserneqarluni animmat Jonni SAK-mut Malik Heinrich isertitseriaraluarpoq kisiannili aamma attoqqillanneqarsimammat. Nagdlunguarmiunit SAK hjørnissaaq. Karl Christian Kleist iserteqqinneqarpoq. SAK-ormiuni Malik Heinrich. Målit saneqqutiinnarlugit. Nagdlunguarmiut arsaq ingerlatsissapput Anders Kortsen. Aamma tunniutinngitsoorlugu. Ilimini tunniussaqanngitsoorluni animmat SAK-ormiunut sinaaninngaanniit Ole Lange. Ole Lange, taava Karl Christian Kleist. Aap, Karl Christian Kleistip, Peter Frederik Olsen. Sermagu. Joel Hansen, frisparkerpoq, kisiannili SAK-ormiut assersuisuinit arsaq anisinneqarmat sinaaninngaanniit Peter Frederik Olsen ilummut isimmitsilerpoq. Karl Rosbach isertitseriaraluarpoq Kristen Olsen Poulsenilli annaallugu. Ai, aamma illuatungaanut Karl Christian Kleist tunigaluarpoq. Iluatsinnagu. Nagdlunguarmiut Joel Hansen. Karl Rosbach. Aamma iluatsinngilaq SAK-ormiut tassa arsaq pinngitsoorani titarnermut nalaaniittussaagami. Ilaannikkut ulapippallaartoorlutik imaat, nikisittuulaaraangamikku. Taamaalilluni imaattortoq. Ja. Iluatsinngitsoortarpaat. SAK-miut saassussipput. Samuel Brandt. Karl. Ai. Ole Lange. Isertitsingajavippoq, målilli uniulaanngualaarlugit animmat Nagdlunguarmiut maannakkut arsaq tigummilerpaat, periarfissarsiorlutik, Pavia Lyberth. Arlaatigut qanoq pisoqarsimammat, Nagdlunguarmiunut frispark. Aap, Nagdlunguarmiut. Aa, neqarmikkaluarpaa kisiannili anisiinnarlugu. SAK-miut maannakkut måliminngaanniit tunniutaraluat Karl Rosbachip arsaarpaa Malik Berthelsenimit asserneqarpoq, Pavia Lyberth isertitseraluarpoq stolpiinnarluni. Maannakkullu SAK-miut sinaaninngaanniit immitsipput Malik Berthelsen, Karl Jørgen Enoksen Niels Olsenimut, aamma Peter Frederik Olsenimilli arsaq. Arsaq anisinneqarmat SAK-mut. Aap. Ai. Karl Christian Kleist, Malik Berthelsen, Karl Jørgen Enoksen, Niels Olsen. Ai. Aamma unammineq siulleq immikkoortuat naammassivoq. Unammisut suli isertitaqanngillat. 0-0. Tassa. Ukua unammisut, unamminerat naammassisimaleriarpat ammaanersiorneq ingerlanneqartussaavoq. Kisianni tassa arlaatigut ullumi ulloqeqqaninngaanniilli unamminerup ingerlanerani uneqattaarnerit pissutigalugit maannakkut tassa kinguaattooqqaneq ingerlagallarpoq. Taamaakkaluartoq unammisut pausernerini unikkallalaarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Aap, erniinnannguaq unamminerup immikkoortuata taappaa aallartissaaq. SAK-miut aallarteqqaassapput. Ole Lange, Hans Olafsen, Malik Bertelsen. Hans Olafsen. SAK periarfissarsiorpoq. Malik Bertelsen, Samuel Brandt. Ai, iluatsinngitsoorlugu. Arsaq anisinnarpaa. Nagdlunguaq sinaaninngaanniit Joel Hansen. Siumut qulaatuukanniatsigut Karl Rosbachimut tunillualaavissorlugu. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq aammalumi anisittoorlugu. SAK-miut, ai. Samuel Brandt. Imminnerliorpaa. Nagdlunguarmiut maannakkut. Aap. Tigummineqarsimammat SAK-miut frisparkertinneqarput. Samuel Brandt, Ole Lange, periarfissarsiorpoq. Ole Lange, Samuel Hans Olafsen. Ai, ai, målmandip annaalluarpaa. Anders Kortsen, Joel Hansenimut. Peter Rosbach. Karl Rosbach. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Anders Kortsenimut. Kisiannili arsaq animmat Nagdlunguamut. Ataani Joel Hansen, Karl Rosbachimut. Ole Langep niaqunngillugu imaattorpaa marluullutik. Ai. Målmandip annaalluarpaa. Animmat. Aap, unitsikkallaarneqarpoq. Nunaaqutaq målit illikallalaarsimammata. Sinaaninngaanniit SAK-miut isimmitsissapput. Oi. Målmandip annaappaa, maannakkut. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, Peter Rosbach. Målit unilaanngualaarlugit. SAK-miut målinngaanniit naloriussissapput, Niels Olsen isertinneqarsimavoq. Ole Rasmussen, taava Ole Lange. Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat. Karl Rosbach. Periarfissarsiortoq Ole Langemit arsaq anisinneqarpoq. Nagdlunguarmiut sinaaniit Peter Frederik Olsen. Tunniuteriakkani Pavia Lyberthimut, Samu Brandtip tiguaa. Aammalumi iluatsingajavikkaluarpaat kisiannili Peter Frederik Olsenip anisimmagu SAK-miut hjørne. Hans Olafsen, Niels Olsen, Ole Lange. Oj, Anders Kortsen, Peter Frederik Olsen siumut, Pavia Lyberthip iluatsinnerliuaa, SAK-miut tiguaat. Karl Jørgen Enoksen isertinneqarpoq. Aamma Karl Christian Kleist. Hans Olafsen. Ala. Målmandip tigullualaavissorpaa. SAK-miut saassussilerput. Aviaja Lyberthip Niels tungaaninngaanniit naallermagu SAK-kormiut frispark. Aap, kananiuna. Unammisut paarlaattarfiata saatungaani imeraangamik ilaannikkut toortaramik aana aallarteqqaalaaraat. SAK-kormiut suli periarfissarsiorput aammalumi Carl Christian Kleistip Malik Heinrichimik tunineqarnini iluatsillugu iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni Carl Christian Kleist. Minutsit qulit unamminissaq naammassinissaanut minutsit quliinnanngortullu Carl Christian Lynge Kleist isertitsivoq SAK ataaseqartillugu. Aamma isertitsineq uummallaataannguatsiarunarpoq arsarnerup sukkassusianut tamarmik ajugaarujussuseqaramik. Nagdlunguarmiut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Hej. Nagdlunguarmiut suli arsaq tigumivaat. Pavia Lyberth kisiannili Carl Christian Kleistip arsaq tigugaluarpaa kisiannili aamma iliaani iliminik siuarsimasoqarani. Niels Olsen. Niels Olsen. Ai, ala. Målmandip ajornartorsiutiginuannakka siumut Anders Kortsen tunineqaraluarpoq. Aap, SAK-kormiut arlaatigut qanoq iliuuseqarsimammata. Nagdlunguarmiut maannakkut frispark. Anders Kortsen maannakkut piareersarpoq frisparkernissaminut. Qanormigooq. Aamma Malik Berthelsenimit asserneqarpoq. Juul Hansen isertitseriaraluartoq assersorneqarpoq suli. SAK-kormiut suli imaattoq iluatsingajapput. Malik Berthelsenip iluatsitsinerliuraa maannakkut. Nagdlunguarmiut målmandiata anisikkaa SAK-kormiut frispark. Ja, sitarnerminngaanniit ilummut. Carl Jørgen Kleist. Carl Jørgen Kleist. Carl Jørgen Enoksen. Peter Rosbachilli angumeralugu siulliuffigaa. Carl Jørgen Kleist. Enoksen. Malik Berthelsen. Ai, Carl Jørgen, tuneriakkani iluatsinngikkaa maannakkut målspark. Nagdlunguamut Juul Hansen. Periarfissarsiulerpoq. Peter Frederik Olsen isersimavoq Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberthilli niaqquminik anisittoormagu. SAK-kormiut målspark. Samuel Brandt isertinneqarpoq, Hans Alaufesen. Periarfissarsiorpoq. Hans Alaufesen, qanormigooq, tassani aamma isertippaa. Målmandi. Periarfissanngitsuulaarlugu. Hans Alaufesenip tunineqarnini atorluarluni iserteriakkani isertippaa. 2-0. Nagdlunguaq imaluunniit SAK-mut. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq Anders Kortsen. Aammalu Pavia Lyberth tuneraluarluni iluatsinngitsoorput. SAK-kormiut maaninngaanniit neriussissapput aamma tuninagu. Ilini tuninagu Anders Kortsen tuniinnarpaa maannakkullu SAK-kormiut anisimmassuk. Nagdlunguarmiut sinaaniit Anders Kortsen, Karl Rosbach, kisiannili aamma SAK-kormiut illersuisuisa anisimmassuk sinaaninngaanniit. Anders Kortsen. Aallarteriartortoq una. Aallarterutitaleqanngitsorsuarnik avalakkaluartoq. Aatsaat. Dommerit isiginnaartut ilannguat sakattoorunaramiuk meeqqat meeraq. Aamma illit arlaatigut aamma kuisaqartoorunarami. Annak aallarterallalaassavaat. Nallunnguarmiut sinaaninngaanniit ilummut immitsiussaassapput. Neriussaagut aamma timmisartoq tikissimassasoq. Qulangiuarpalukkami GSS-ermiut tikittussaagamik. Neriussaagut missimassasut. Tassa uninngaalalaarpugut. Inga aallarternera aallartilluarneqaqqaartussaassammat. Tassa ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavarput aqqiisaa unammersuarneq ullumikkut aqagulu arfininngornermi kiisalu sapaammi ingerlanneqartussaagaluarami kisianni uggornaraluartumik Kujataaninngaanneersut K-1933 aammalu Kangitsinninngaanneersut MT-62 aammalu ATA peqataasussaagaluaramik kisianni angallannikkut tooriasaaramik taamaalillutik allatut ajornartumik uniinnartariaqalerlutik programmi pingajussaanik aatsaat inissinneqarpoq. Ulluni marlunni unammersuarneq ingerlanneqartussanngorlugu. Tassa aqagu ullaakkut qulinut aallarteqqissaartussaapput. Taavalu aatsaat finale arfineq-marlunut unnukkut naammassiussaassalluni, aallartittussaassalluni. Kisianni soorunami uneqattaarnerit periarpat aasiit aamma kinguaattoornerit pisussaassapput. Nallunnguarmiut sinaaninngaanniit ilummut. Ais. Aap. Peter Rosbach. Siornerminik ajutuullatsiarunarami. Unammineq aamma unitsikkallarneqarpoq. Minutsit tallimat 26 sekundillu. Maannakkut singorupput unamminerup naammassinissaanut. Taamaakkaluartoq arsaq aninnikuugami. Nallunnguarmiut maannakkut hjørnertussaapput, Anders Kortsen. Arsaq qulaatigut isimmippaa. Samuel Brandt. Taamaalilluni arsaq måli imaqanngitsut. Tunineqarluni siuaami. Isertitsivoq Nallunnguarmiut målmandiat siuarluni arsaqataalluni aallartikkaluarpoq kisianni SAK-kormiut arsaq tigoriasaaramikku taamaalilluni måli inoqanngitsut isertitsiffigalugu. SAK-kormiut pingasoqarput. Nagdlunguarmiut maannakkut saassussipput. Aap, tassa unammisut tupinnanngitsumik ilungersoramik uppikkaangasa kiagunnerisa natermut masanngunnera allarteqqaartariaqartarami taamaalilluni unammineq unitsikkallarneqartarpoq. Nagdlunguarmiut suli arsaq tigummivaat. 4 minut 50 sekund amigaataavoq unamminerup naammassinissaanut. Anders Kortsen. Periarfissarsiorpoq Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth. Karl Rosbachimut, Karl Rosbach periarfissarsiorpoq utimut. Nagdlunguarmiut målmandiat aamma akuulersimavoq. Aqqalunnguaq Henningsen. Aqqalunnguaq Henningsen maannakkut tunniaa.